Belayer nih. Kok belayer dengan mesin ninja, cowok? Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back Nizar Motovlog. Kali ini gue bakal review sesuatu yang beda. Bukan ninja ini, bukan cikadol, tapi R-King bermesin ninja. Buat teman-teman yang penasaran, gue bakal kasih lihat langsung motornya gimana. Kita coba review dan kita coba pakai. Kalau memang gak hujan, karena suasananya mendung. Dan cikadolnya pakai knalpot dari Acti Racing. Jadi teman-teman yang mau pesen bisa WhatsApp di nomor yang ada di bawah video. Kita langsung datengin aja R-King mesin ninja. Oke, jadi kita udah datengin nih R-King mesin ninja. Jadi cukup unik juga. Gue lihat R-King mesin ninja ini udah lama sebenarnya ketemu di pertigaan sebelum masuk rumah. Gue kira cuman ganti bloknya aja, jadi bawahnya R-King. Ternyata ini adalah mesin ninja dipindahin ke R-King full set. Mungkin nanti kita bakal ajakin ownernya buat ngobrol santai. Karena dia mekanik, jadi gue nggak bisa ngajakin bebas karena dia nggak libur. Overall sih ini, unik banget sih sumpah. Kacau nih orangnya. Singkat cerita sih katanya kenapa dia mindahin mesin ninjanya ke R-King, karena dia punya R-King tapi pengen punya 6 speed. Jadi mesin ninjanya yang di motor ninjanya sendiri dipindahin ke R-King. Jadilah siluman R-King mesin ninja. Kacau. Kita tes langsung ini ya, tes ride langsung ya. Gimana rasanya postur R-King, ya kan? Tapi dengan mesin ninja. Terus gimana reaksi orang-orang di luar sana? Oke, kita langsung tes nih. Set, ada radiatornya. Sok-sok ala Ohlin, aslinya Reddit. Enak nih. Tapi overall kalau pakainya knalpotnya model R-King, sekilas orang nggak ada yang tahu kalau ini adalah mesin ninja, bukan R-King. Hanya diganti covernya aja Yamaha. Jadi kita nggak usah lama-lama, kita langsung tes motornya. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Kayak R-King sih di bawah. Ya, emang ini bodinya R-King. Tapi ini lebih galak, Cok. Oke. Kita jalan dengan R-King murtad. Bukan murtad lagi nih, siluman. Ini R-King special engine dengan full mesin ninja. Mungkin orang yang tahu R-King bakalan terheran-heran ini. Belum banyak orang yang nyadarin kalau ini pakai mesin ninja. Kita coba isi bensin ya. Isi bensin dulu. Asli ini pakai knalpot R-King, jadi kayak bukan ninja. Hampir karakter ninja di sini hilang. Cuman bedanya ini 6 speed ya. Dan itu pun ya orang gak ada yang tahu kecuali gua. Kecuali orang yang benar-benar perhatiin banget ini motornya. Kita isi sel aja ya yang dekat. Nah ini nih. Kita belayer nih. Kok belayer dengan mesin ninja, cowok? Motor orang, Zar. Oh, nggak apa-apa.
Kita agak muter dulu ini, kita agak muter sana dulu. Oh, oke. Kita Uber Namek dengan mesin Ninja, ranking mesin Ninja. Oh, giginya ada 6, cok. Aduh, gokil ini. Aduh, giginya ada 6. Pertama kali nyobain ranking ngoper giginya ada 6. Aduh, orang-orang masih belum sadar kalau ini pakai mesin Ninja serius, karena bener-bener kalau bukan anak ranking terus perhatiin banget, ini tuh sekilas udah ranking plak. Tapi kalau udah lihat radiatornya mungkin beda cerita ya. Aduh. Oke, kita putar balik di sini. Gua nggak bisa ngevlog terlalu jauh karena gua harus standby jagain istri karena lagi sakit. Mohon doanya biar segera diberikan kesembuhan. Amin. Putar balik di sini langsung kali ya. Oh. Oke. Ranking murtad, cok. Kita gaspolin. Loh. 5 6. Aduh. Bisa-bisanya ya. Oh, giginya jadi 6. Wah, gokil sih. Ini kayaknya Silver perlu nih mesin si Kadol pindahin ke si Cima ini. Aduh, soalnya ini juga mesin RR sih katanya. Jadi dia punya Ninja RR Alt. Nah, dia pindahin lah ke R-Ranking. Masih belum banyak orang yang perhatiin motornya sih. Kalau bukan pecinta 2 tak mungkin ya, mungkin nggak begitu paham sih. Udah lihat fisiknya, udah fisik R-Ranking. Ini baru bener-bener naik motor siluman. Aduh, udah siluman, murtad. Aduh, apalagi ini motor julukannya. Wah, kanan langsung, dari tengah langsung ke kanan. Kita isi sel aja nih, biar makin galak. Gue nggak pakai sarung tangan karena tadi niatnya nggak mau gue pakai jalan, tapi ternyata oh di sini. Mana ini? Kira-kira petugas SPBU-nya nyadar atau enggak nih? Ini pakai mesin Ninja. Gue punya duit gak sih? ATM. Oh, ada. Isi 20, Mas. Super aja. Iya. Bentar, kuncinya mana ya? Oke. Gue kira buat duit. Kosong. Allahu Akbar. Gak ada member? Siap, nggak ada. Yuk. Ya kan? Jadi memang nggak ada yang sadar kalau ini mesin Ninja. Aduh, ini benar-benar penyamaran yang sangat sempurna.
Gue pakai bajunya Wrecking ya kan, motornya Wrecking, mesinnya Ninja. Ya orang nggak ada yang terlalu ini sih, nggak ada yang terlalu wear sama motornya. Aduh. Dua tak juga gue geber kan. Wrecking CC 150 cok. Pakai mode barbar nggak nih? Gue masih belum paham selahnya ini motor sih, jadi gue mau mode barbar, masih agak kaku-kaku sedep. Asli loh, halus banget mesinnya jadinya. Gak segalak Wrecking. Aduh, tapi kalau buat top speed mah kita bisa aduin ini motor. Terus kita agak muter dikit ke arah Ciledug nih. Kita agak muter ke sana. Oh yo, CC berapa cu? Ini CC 150 nih. Gak usah ngadi-ngadi. Oke, mau kemana bu? Come on man. Orang-orang masih belum ada tahu kalau ini mesin Ninja. Asli, bener-bener siluman banget ini, silumannya sempurna banget nyamarnya. Oh, gokil. Oh, di belakang ada yang ngikutin. Kita buntutin aja udah. Mana lagi nih membututin? Nggak nongol-nongol ya? Oke.